Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, инсан дуниялалъул рокъов жив вукӀи, цинги Аллагьас жиндир черхалда жаниб рухӀ туснахъ гьабуралъ. Черхалда жаниб. Цо хасал гӀадамални хутӀизегӀан жодор, цинги гӀаламул халкъалдасан, лъин, цӀа, гьава, ракьалдасан, гӀаламул амр, рухӀияб рахъ бергьарал гӀадамални хутӀизегӀан. Ну, жакъа нилъ ругел заман гьеб захӀматаб заман буго. Ще, биоклиматалъги нилъ гьедин бергьизе риччалар. Риччалар. Ще риччаларил абунани, церегӀанго санабаз, ниж къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда аскӀор гӀодор чӀун ругел заманаялъ дос абуна, Абу Язид Бастамиясул муридзаби ружанхъулаанин бицулаанила, ружанхъичӀого гъо рукӀинищила, дир вас. Жодоцаго цинги бекьараб жодоцаго ккулеб гъоз букӀанила, жодоцаго бессараб ретӀулеб гъоз букӀанила. Бищунго дагь гьабусаниги сливочный хадаб столда тӀад бугеб гъосул рагӀи кколеб. Нилъеда щибила лъалеб гьадаб лъица бечӀчӀараб, кин бечӀчӀараб, кин гьабураб амух. Нилъеца кколел кампитал кир гьарурали щиб лъалеб? Доб заводалда жаниб щиб нах букӀарабили щиб лъалеб? Ниж рулъагӀелги бащдалъ начальник столовияллъун армиялда хӀалтӀулел рукӀарал. Нижеда лъала дура бучкаби цӀун-цӀун рачӀунел рукӀарал жирал. Свинини жир букӀа доб, говядини жир букӀа доб, баранини жир букӀа доб, но букӀаниги доб хъвечӀеб жоялъул жир лъидал бугеб? Цинги добги жубан гьабулеб цоги товар бугониги, долда хадуб сливочный нахги жубан гьабураб кампетал добго турбаялъуса къватӀир рачӀарал ругониги, долъул цинги асар гьечӀого букӀуларо. Гьелъ нилъ ругел заманиялъ, нилъ дол салафу-салихӀунал гӀадинан ружанхъулеллъун лъугьине бегьуларо. Вере, ну цуяв кьурулъав дов кӀанцӀизе гурин, дол гӀадин вуржун гъуй гӀодове щвезе вугевин абун. Щоларо, хъабахъ гӀадин ва вихъ-вихъун ватизе вуго. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цинги дуниялалъул рокъоб инсанасул рухӀ буго къаркъалалда жаниб туснахъ гьабураб. Амма инсан хун хадуб гьагъаб рухӀ къаркъалалдаса бурчӀула гъоха. Хасго цинги Аллагьасе мутӀигӀаб рухӀ, тавбуялда гӀодилеб букӀараб рухӀ гъоб къватӀиб бурчӀула. Цинги гъоб рухӀалъе цӀикӀкӀарал уполномочияби ру. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гъоб рухӀалъулги дуниялалъул рокъов вугев рухӀияб рахъ, бацӀцӀадав чиясулги связьги букӀулеблъи. Гъолдеги нилъеца инкар кквезе бакӀ гьечӀо. Щайин абунани, кӀиго маххул телефоналда гьоркьоб связь букӀула мегафоналъул букӀулелъидал, бегьуларищ Аллагьас жиндие вукьулев кӀиго лагъасда гьоркьоб связь гьабизе? Цо чиясе цо гӀадан юкьараб махалъ, гьанже рукьи ккечӀев чиги нужер ватилароха. Гьанже заман аразуни рукьул сезон ана, гурищха, гьанже харбузил сезон улеб бугеб киниги, гьанже гӀолохъабазеха. Цинги рукьи ккараб маха чануха гъосда гъой гӀадан макьилъ йихьуларих. Гъосда йихьуларо цогидай гӀадан, русу-ясазул цӀура бугоник. Гъосда йихьула именно гъай жиндие юкьарай гӀадан, йихьула гури. Чанго жунублъуларев, жиндие щулев шагьваталъха, лъугьула гури. Бегьуларищ Аллагьасдехун бугеб махӀаббат, рукьиялъул связь цӀикӀкӀараб махалъ гьав кӀиясда гьоркьоб букӀине связь магӀнави? Бегьулелъидал. Чанги чӀаго вугеб махалъгицин, чанги лъикӀав чиясги вачӀун чан вукӀулев гъов чи тӀувитӀулев. Сапаралъ улев вугониги унгейин абун, яги цо пуланаб бакӀ бугониги, щиб бугониги кантӀизавун букӀулелъидал, букӀула гури, букӀула. Гьеб лъала дагьабги чувстваби руго чиясдахъ. Гъодин бугеб заманиялъ нилъеда лъазе ккола лъикӀал чагӀаздасан бачӀараб цо рагӀи бугунани, нилъ хехго гъоб критикаги гьабун инкар кквезе нилъ рутизе бегьуларелъих. Гьелдаго цадахъ нилъ рукӀине бегьуларо каранда гъобги чӀван букьа-букьар гьабулелъунги, гьанже хвелда аскӀоги устарас дун тӀовитӀана, лахӀдуялъ вачӀунги жаваб кьуна, махӀшаралдаги кинаниги ревизия гъос тӀаде бусана, гьанже дицаги кеп бусичӀони лъицаха бусилеб абун. ВукӀайилан бейли гъов вукӀизе. Бегьуларелъидал. Гьеб ккула таргъибалъе, хьулалъе бугеб жо. Гьеб я Къуръаналда хъван абу насселъиеха, нилъеда батуларо. Инкар кквезе бакӀги гьелъул гьечӀо, щегурелъидал букӀизе рес бугелъидалха, гурищ бугебха? Амма цӀакъго цӀа мучӀван гьабун чӀезеги, доб буго хӀинкъи бугеб бакӀгиха. ХӀинкъи бугеб бакӀ, гьаб лъабабго стадия. ХӀинкъи букӀичӀани РабигӀатул ГӀадавиятица ХӀасану Басариясда абизе букӀичӀо жиндие чӀужулъун ячӀайин абида ячӀини лъабго суалалъе жаваб кьунани. РухӀ бахъул жий кин хвезеги лъалищин дуда? ЛахӀдуялъул кин жаваб кьезеги лъалищин дуда? МахӀшаралде тӀаде яхъидал щиб жиндир хӀал букӀин лъалищин дуда? Лъаларин абидал гъолъ гъосда абула, гьеб лъабго балагьги цебе дуе руссас эни жий регӀун гьечӀин абунги. Гьеб буго. Жиб жужуялъулъ ифратги бегьуларо, тафритги бегьуларо. Яги цо ифрат ккол гӀурхъулъагуи, вообще кинабго запрет гьабун гурищха? Гьебги бегьуларо. Тафритги бегьуларо ва кинабго тӀадеги бусана дун тӀуварав чи вугин абун. Гурищха? Цо-цо мурид вачӀула устарасухъе, дидаго аскӀове цуяв ккарав киниги, дун устарасухъиндал, духъ щибха бугеб абидал устарасда гъос абуна жу тӀуварав чи вугин абун. Гурищха? Гъодинги бегьулар, нилъ тӀурарал цуниги гьечӀо нилъ, киналго нилъ тӀурачӀел руго. БичӀчӀана гури? Просто тӀураралилан ккула цо балагь, тӀурачӀел нилъеда, гурищха? Гьеб ккула цо балагь. Цинги нилъ хехлъизе бегьуларо. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб цо-цо жо букӀула мацусияб, жуго ШагӀранияс хъодулев вуго, жиндир тӀухьдузда жаниб къазабураб жо бугила, чанги жинди хӀасад гьабулел чагӀаз, чанги жини заманиялъ вукӀарав ханасухъе жив ахӀарав, жинцаго хъварабинги абун жинде фитналъ. ГьечӀого бугонигиц, нилъ балагьизе ккола таъвил гъов жуялъулъха бачӀулеб бугони, нилъ гӀедайзе бегьуларо хехго гъолдехун инкар гьабизе. БичӀчӀулеб гури? Баракат абулеб жо лъикӀал чагӀаздасан букӀула, гьеб баракаталдасан ккола гьебги, гьеб цуябги, цугидабги, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-арвахӀу жунуду мужаннадатун абула, рухӀал ругила гӀуцӀарал буязда релълъун, цоцазда лъай-хъвай бугезул бухьен букӀулеб гурищха? Гьелъ абула, гӀаламул арвахӀалда кӀиго рухӀ дандчӀван гуруго, гӀаламул халкъалда кӀиго черх дандчӀваларин абуха. КӀиго черха. Совпадение ккола кӀиго лъикӀав чи данде. Совпадение. Гьеб нужеда лъала, цо гӀумруялъ нуца хал гьабурама. Наркоман вугунани, наркоманасул совпадение букӀула киве шагьаралде аниги наркомангун дандчӀвала. Гурищха? Лъубаги азул арвахӀаз гъоб бухӀулеб бугони, теркӀулеб бугони, гӀудурги къаркъалабиги теркӀезе ккеларищха? Я. Гьедин букӀула гъоха. Гьелъ ани бугунани, цинги вацӀцӀад вукӀав, лъураги арвахӀал, лъура ругел арвахӀал данделъун данделъул гьанив. ГьабсагӀат нуж руго гьани. Лъуба нилъер арвахӀал данделъун данделъарал чи руго нилъ гьанирха. Гьедин данделъарал чи руго. Гьедин жо буго, гьелъ цо хехго инкар кквезеги жо гьабизеги рекъоларо, цинги гӀисинал гӀолохъабазе нижер насихӀат буго, гьеб дабаласан дагӀба-къецалги гьалдалги гьаризе кколаро. Амма инкар кквезе бакӀ гьелъул букӀуларо, щеб ккола тӀабигӀияб жо. Гурищха? Гьедин гурани нилъеца талкъин гьабизеги ха биччазе бегьулароан, аб талкъинги иш гъосда рагӀулеб абун гури? Талкъин гьабулелъ нилъеца хварав чияс гьабуларила? Талкъин гьабула. ГӀемераб жо букӀула цинги инкар кквезе кколеб, гьелъ лъикӀал чагӀаз жо абидал хехго гъоб критика гьабун, гъолъул ревизияби гьаризеги лъугьине рекъоларо, гъозул ревизияби гьаризе лъугьулел чагӀи жал жодор мурадалде щвечӀого нухдаги хутӀула. Бищун лъикӀаб жо жуялъулъ адаб цӀуни. Нижер гьеб мавкъиф буго. Ай, дур позиция кинаб абунани, дун хехго вуртуларо магӀнавияб каламалъулъ инкар кквезе. Щегурелъидал, цо-цо гъоб букӀизе бегьула жеги дие Аллагьас гъоб тӀагӀамалъул вкус кьечӀеб, гурищха, вкус кьечӀеб, неца инкар ккунани кьечӀого хутӀизеги бегьулеб. Ниж гъоде инкар кквезе лъугьулар. Цинги. Амма цӀакъго-цӀакъ гъодина жалазе мугъги чӀван, вега вахъун вукӀайинги нилъеда абуларо, ще, муридин абулев чиги букьа-букьарасдаги абуларо. Жакъа бугеб унти ккола мурид абулев чиясул чӀухӀи, мурид абураб цӀарудасаги миллионоха кӀудияб букӀин. Амма мурид абулев чи лъазе ккола щив чи гъов кколев амуха. Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммаде тӀехьалда хъвалеб ккола, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Сайфуллагькъадиясухъе хъванила кагъат, цинги ха, Гьал муридзаби жиндихъе ритӀичӀого дуцаго щай гьазе тарбия гьабуларев абун. Гъос данде хъван бачӀанила жаваб: муридун садикъ ватулеван ритӀухъав хӀакъикъияв мурид тӀувитӀиланин гьечӀолъиялъ, хьиталги гьечӀого хадувги унгиха, малъизеги малъиланин гьечӀолъиялъ духъе ритӀулугинаб. Гурищ? Леб буго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. КӀванагӀан нилъеца гьеб рахъалдасан цинги цӀуни гьабизе ккола гьеб рахъалдасан. Нилъее щвараб жавгьар-якъуталъул къиматги гьабизе ккола, цинги нилъги рукӀине бегьуларо, нилъеца гьабулеб жо лъан лъачӀого букьухъ гьабулелъ. Гьелъ гьедин насихӀат буго нуеца Хуласатул адаб цӀале, кутакаласан цӀакъаб тӀехь буго. Бахлъухъа СагӀду ХӀажияс МухӀаммад рагӀи ккола, къуддиса сирруясул, Хуласатул адаб жинца цӀалулаанила жив устарасухъе улевщинахъе, анщинахъе цӀаланиги цо-цо жо нухдаги хутӀун батуланинав.